Ơ ană tring drơng. Mơ̆ng hmâo tơgŭm pă đang tring, mơ̆ng adrin pă đang ƀô̆, hmâo mă jang bruă mơ̆ng ană tring. Klaih 30 thŭn pơjing rai, tơlan jang ƀơ̆ng huă, tơlơi hơdip pă huyện Ngọc Hồi, ba đĭ hơnơ̆ng. Tơlơi hơdip pă ană tring hmâo ba dŏ đĭ, đang ană plơi dŏ hmâo lu tơblư̆. Blah kơ tơlan jang ƀơ̆ng huă sang anŏ amai Bùi Thị Duyên pơ plơi Đăk Rang, ƀao Đăk Yŭk, leng pla kơphê đôč. Jang hmâo rai ƀu hmâo, tơlơi hơdip dŏ bưp lu tơnap. Thŭn 2018, hmâo tơgŭm gah akŏ jên pă khul đah mơi ƀao. Sang anŏ amai tơgŭm črŏm ƀut rŏng pơbui prŏng. Truh anai pơbui pă đĭ găl 40 drơi. Grơ̆ thŭn jang hmâo rai pă sang anŏ amai rơbeh 50 triệu. Từ khi gia đình nhận được hỗ trợ bên phụ nữ. Dŏ mơ̆ng sang anŏ hmâo tŏ kơsŏ jên tơgŭm pă khul đah mơi, lĕ gah anih jang rŏng pơbui prŏng. Tơlơi hơdip pă sang anŏ pơbrăm biă pơjing mơ̆ng blah kơ. Mơ̆ng anih jang rŏng pơbui prŏng anai, lơ̆m ha thŭn jang hmâo rai pă sang anŏ găl 50 triệu. Đăk Yŭk, ƀao tơnap tap pă huyện Ngọc Hồi, mơ̆ng rơbeh 98 črăn tuh kŏ mơnuih leng ană Jrai ƀai. Dôm thŭn sang hlâo, hmâo tơgŭm pă grơ̆ anih jang, ană tring, adrin ba hloh tơnap tap, ngă tŭ djơ̆ dôm tơlan tơgŭm, ba đĭ dôm anih jang ƀơ̆ng huă. Truh anai, jang hmâo rai blah găp lơ̆m ha drơi kŏ mơnuih, rơbeh 36 triệu lơ̆m ha thŭn. Kơsŏ sang anŏ hĭn mơ̆ng rơbeh 29 črăn tuh mŭt thŭn 2011. Blah anai, dŏ laĭ dua tăng krah rơma črăn tuh. Gŭ hnă hnăn hmâo tơgŭm črŏ ƀut, ngă pơhiŏk brơi ană tring jang ƀơ̆ng huă. So với cuộc sống trước đây, gia đình tôi cũng là một gia đình khó khăn. Thì tuy nhiên, qua Blah kơ tơlơi hơdip pă sang anŏ pă jet bưp lu tơnap. Đơ̆ng anŭn, tih hmâo anih jang đang, hmâo mă jang bruă, pră hmư̆ gah tơlan pla phŭn kơyâo, rŏng hnă hnăn. Sang anŏ pă jet khĭn pơplih ƀăng jang kơčeng tơlan mă jang. Blah anai, tơlơi hơdip pă sang anŏ pă jet pơbrăm biă pơjing mơ̆ng blah kơ. Tơlơi hơdip hmâo ba dŏ đĭ. Nghe nhìn của gia đình cũng được cải thiện. So với 30 năm về trước thì về trên địa bàn xã Đắk Yŭk, nếu mà nói về cái sự Pơjing mơ̆ng 30 thŭn hlâo, laĭ pơ ƀao Đăk Yŭk, đang ană plơi dŏ hmâo lu tơblư̆. Mơ̆ng ha boh ƀao tơnah pơgơi hĭn. Mŭt thŭn 2020, gŭ jet hmâo tring kông ñơ̆ng ƀao anŏ dŏ pơak. Lĕ gah jang hmâo rai pă ană tring, pơjing mơ̆ng 30 thŭn hlâo, thŭn dŏ dơi, lu hloh thŭn hlâo. Truh anai, jang hmâo rai pă ană tring, rơbeh 36 triệu ha răng lơ̆m ha thŭn. Hơn 36 triệu đồng trên một người trên năm. Lơ̆m 30 thŭn sang hlâo, anai ba dŏ đĭ tơlơi hơdip gŭ hnă hnăn ƀăng jang kơčeng pă ană tring. Huyện Ngọc Hồi, jang tui hmâo yua dôm tơhnal jang tơgŭm hơdơr. Tơhnal tơgŭm đang dôm ƀao, mă hloh čar tơnap tap, tui pơkă kơsŏ 38 pă kơnung tơgŭm ană plơi tring. Pơkă kơsŏ 16 pă phŭn ñă kơ pơgơ̆r, lĕ gah pă đĭ tơlan jang ƀơ̆ng huă tơlơi hơdip đang dôm ƀao tơnah pơgơi. Pă tŭm mơ̆ng năng pơak brơi ană tring. Yua anŭn tơlơi hơdip pă ană tring hmâo ba dŏ đĭ. Blah anai, huyện hmâo rơma pơngŏ čuh boh ƀao jang jơ̆ng anŏ dŏ pơak. Ha boh ƀao jang jơ̆ng anŏ dŏ pơak ba dŏ đĭ. Mơ̆ng ha boh plơi jang jơ̆ng anŏ dŏ pơak brơi arăng ƀu sŏ tui. 24 pơngŏ 30 boh sang trưng đă tơjơ̆ng mơ̆ng tơnah ia. Kơsŏ sang anŏ hĭn mơ̆ng 70 črăn tuh mŭt hơtuč thŭn 1991. Ba trŭn dŏ laĭ klâo črăn tuh mŭt hơtuč thŭn. Sau 30 năm thực hiện các cái chương trình, Klaih 30 thŭn ngă tui tơhnal jang, hmâo sang ia tơgŭm črâo pŭt, brơi tơkeng ană Jrai ƀai pơ đang huyện. Đang ană plơi dŏ hmâo tơblư̆ hăt jăk. Tơlơi hơdip pă ană tring hmâo ba dŏ đĭ. Hmâo tơlan sĕ prŏng nao truh pơ đang ană plơi. Hmâo tơlan glông bat, săk trưng hrăm, phôi rơđah. Blah anai, đang ană plơi dŏ pơ huyện Ngọc Hồi hmâo lu tơblư̆. Dôm adrin pă đang ƀô̆ hmâo mă jang bruă mơ̆ng ană tring pơ huyện lơ̆m 30 thŭn sang hloh tuh tơkăl. Anai pă đĭ huyện pơ tơkeng tơnah pơgơi, djơ̆ hloi mơ̆ng tăng nglah klâo Đông Dương.